So ne wa dinga chi ken bol, ken bol he. Ve wa chi Christmas, 5th December. Christmas dihtah. Chi chu hung kimang ding hi tu chunga hi. Thanom lheh jenge, nute changsem ho, Christmas. Jesu Christa pen lopna ding nikho a neh khom ding changsem ho hi ve. Nute ho pon thol thei lheh ve. Nome, nome. 5 December, Christmas dihtah manna dingin loupi tah in. Amuna nute, chule nungah gollhang ho, nasatah in akigong un. U le nao sopi mun chom chom jouse, lemi che ve, hung uvin, hung uvin, hung uvin, hung uvin. Keiho Christmas kipan ding ahitai, chana Maljin ho, so so uvin. Na Maljin ho, Maljin, mun gamla pana, mun gamla tah tah pana hung so. So ne wa dinga chi, ken bol, ken bol he. Ne wa chi Christmas, 5th December. Christmas dihtah. Chi chu hung kimang ding hi tu chunga hi.